täna muide on 12 kraadi, täpselt nii soe, et ma võtsin ennast T-särgi väeva ja mõtlesin, et pärast võib endale panna küll vähem riidet selga kleidi või midagi. Et me lähme Jay õega ja siis õemehega ja võib-olla keegi veel lähme siis ühte kohalikku gastropubisse. Praegu, nagu sa kuuled, luuristan natuke nina, sest et 12 kraadi ikkagi, noh, ülipalav ei ole. Meie maja juba paistab, ma kohe näitan sulle lähemalt. Aga mida ma sul tegelikult tahan näidata on see, kuidas on planeeritud majale lähenemine ja see, miks meil kullerid aeg-ajalt on nii hädas, et ei saa asju kohale toodud. Nüüd ma pidin teed ületama, sest me muidu ei saa siit läbi. Sest seal sai vahepeal kõnnid otsa, näed, muru. Ja see on meie maja. Ja need kaks keskel olevat ukse avad, neist see vasakpoolne, siis tähendab siitpoolt vaadates vasakpoolne. Ehk siis 126 on meie oma. Nii, nagu sa näed, me peame jälle teed ületama tagasi sinna, kus olime. Palju ma olen koduuksest? 6 meetrit, 7 meetrit, 8, umbes niimoodi on ju. Aga nüüd vaata, kuidas sinna minnakse. Näed, siin on aed. See ei ole värav, see on aed. Ja nüüd vaata. Need on pungalad ja seal eemal on no, mingi 500 meetrit astuda on pood. Ja siis tuli ette. Ja siis Stone on, noh see meie lähim nii-öelda päriselt asustatud paik on 2 kilti astuda või. Mitte palju ühesõnaga. Nii, meil on koeraga peatuspaigut siin. Ühesõnaga, ilm on meil ilus, päike paistab, kõik on mõnna. See läks rattaga sõitma. Ja vaatame, kas ta on koju tulnud vahepeal. Selle kui me jalutamas käisime, ta läks juba mingi, noh, pea 2 tundi tagasi või. Käisime eile muide Northamptonis. Ma ei ole ju pärast seda, kui koristasime maja üle, andsin mulle tagasi käinud. Eile oli siis Jay ülevus Luisa pidas sünnipäeva. Tal tegelikult oli sünnipäev juba varem ära, aga siis oli meil parasjagu see suur tuisk ja teed olid kinni. Ehk siis mitte keegi ei saanud minna ja sünnipäev lükati 3 nädalat või 4 nädalat vist oli. Lükati siis edasi. Nii, see on nüüd meie tänav. Sealt keerasime sisse. On ju? Nii. Ja nüüd siit siis läheme. Endiselt ma seisin koduuksest, mis oli 8 meetri kaugusel. Ja siis meie maja paistab. See on see aken, mis on ülevalt, millel ribid ei ole nagu kinni. Millel on see kuurikene laia paistab. Ja mõtleks, et saab siit siis, aga ei saa, sest et tagumine värav ei avane ja siin ei ole ka meie parkimiskohad. Ehk et tegelikult me võime kaugemale minema. Tata! No, meeldib vä? Tuled külla vä? Ma isegi ei tea, palju see heli siin praegu sisse tuleb. Sellepärast, et vaat ei teagi. Nii. Meie auto juba paistab. Kohe vaatame. See on meie garaaž. See on meie garaaž. Ma näitan sulle kohe vaata meie garaaž. Meie maja on selle verandaga maja tagu järgmine. Ja siis me läheme nüüd siit. Vaata. Vaata, milline minitänav meile viib. Me teise sinna parkimisplats, mis on lähemal taga värava kaudu, sinna ei tohi parkida. Et me niimoodi läbi häda asju kolisime sealt kaudu, aga üldse peaks need siit kaudu vedama ametlikult. Nii. Keerame. Ja tänav jätkub. Vaata, kui peen. Tegelikult mul on väiksed tänavad, see meeldivad. Ja veel jätkub tänav. Nii tore. Vaata, kõnnikoer.
kõnni, kõnni, kõnni. Teine koer, sellepärast on nii aeglane ja need kass ka. Näe, vaata, ja seal ma seisin enne. Täpselt siin bussipeatuses. Siin, vaata, mis ma äärst lillede taga on. Ja me oleme kohal ja võttis kõigest 5 minutit.